Song Joong Ki dan Song Hye Kyo resmi menjadi pasangan suami istri pada 31 Oktober 2017. Pasangan aktor dan aktris ternama ini menggelar prosesi pernikahan di Sheila Hotel Seoul yang dihadiri oleh keluarga dan rekan-rekan selebritis Korea Selatan. Tak hanya berhenti di pesta pernikahan saja, Song Couple juga berbagi kebahagiaan dengan para tamu undangan melalui acara after party pada malam harinya. Kemesraan Joong Ki dan Hye Kyo kembali terlihat dalam acara ini. Keduanya bersenang-senang bersama kerabat dekat dengan bernyanyi dan berdansa. Aktor sekaligus sahabat karib Kyo, Yoo Ah-in, terlihat paling semangat dalam berdansa. Tak mau ketinggalan, aktris senior Cina, Chang Ji, juga ikut berdansa. Persembahan berbeda disuguhkan oleh aktor berbakat Park Bo-gum yang bermain piano. Park Bo-gum tidak sendiri karena permainan pianonya ternyata untuk mengiringi lagu yang dinyanyikan teman satu agensi Song Hye Kyo, yaitu Park Hyung-sik. Ya, momen kebahagiaan pernikahan Song Couple nampaknya tidak hanya dirasakan kedua mempelai, tapi juga para tamu yang hadir. Selamat berbahagia, Song.